chu hompul i do diu ham leiya. Kum lhunga mona phongin langset bang tan. Hung un, hung un, Pakai vahchoi ute. Alungsetna sumil ding koi ham. Kum lhunga damsel a eiching pau ahi. Tonsot, tonsot in amin loupi jing hen. Amen. Nikum lhaute, tukum lemnan la saute. Amen. Na bonu, na inkon hung lhau ve. Nung le pa vang peh chang lou se kisih ding. Haisel in lemute, pa le lhan tam u. Hung un, hung un, Pakai vahchoi ute. Hallelujah. Alungsetna sumil ding koi ham. Kum lhunga damsel a eiching pau ahi. Tonsot, tonsot in amin loupi jing hen. Kipana thu le tohga kengin hung un. Kipana thu le tohga kengin hung un. Tunin pa hung e vang hom ding. Tunin pa hung e vang hom ding. Lhantampu nachonna thuphon angainom. Amen. Kum lhunga mona phongin langset bang tan. Hallelujah. Hung un, hung un, Pakai vahchoi ute. Alungsetna sumil ding koi ham. Kum lhunga damsel a eiching pau ahi. Tonsot, tonsot in amin loupi jing hen. Hinkho lhinga che masa i ngaiteu chu. Hinkho lhinga che masa i ngaiteu. Tuhin vangam noma aleng ui. Tuhin vangam noma aleng ui. I ding chu hompul i do diu ham leiya. I ding chu hompul i do diu ham leiya. Kum lhunga eiching pau Pathen vahchoi un. Amen. Hung un, hung un, Pakai vahchoi ute. Alungsetna sumil ding koi ham. Amen. Kum lhunga damsel a eiching pau ahi. Tonsot, tonsot in amin loupi jing hen. Kum lui mang ta, ni le lha kum kihei ta. Tusing kum thah ni emsel sot ta. Amen. Jalna konin hung thoudoh un lhaisel in ahi e. Kipah in lemute, ni nou emsel to. Hung un, hung un, Pakai vahchoi u. Pathen la eichingpau ahi. Tonsot, tonsot in amin loupi jing hen. Hinkho lhinga che masa ingai diu chu. Hinkho lhinga che masa ingai diu. Tuhin vangam noma aleng ui. Tuhin vangam noma aleng ui. Iding chu hopul idou diu ham leiya. Iding chu hopul idou diu ham leiya. Lhunga eichingpau Pathen vahchoi un. Eichingpau Pathen vahchoi un. Hung un, hung un, Pakai vahchoi ute. Pakai vahchoi un. Alungsetna sumil ding koi ham ahi. Kum lhunga damsel a eichingpau ahi. Tonsot, tonsot in amin loupi jing hen. Kipana thu le tohkah kengin hung un. Kipana thu le tohkah kengin hung. Tunin Pa hung e vang hom din. Amen. Tunin Pa hung e vang hom din. Handampu, nachonna thuphon angainom. Nachonna thuphon angainom. Kum lhunga mona phongin langset vang tan. Amen. Hung un, hung un, Pakai vahchoi ute. Hallelujah. Pakai vahchoi un. Alungsetna sumil ding koi ham. Kum lhunga damsel a eichingpau ahi, ahi. Tonsot, tonsot in amin loupi jing hen. Ningkum lhaute, tukum lemnan la saute. Amen. Nabonu, na inkon hung lhau kit. Nung le pa vang peh chang lou se kisih te. Lhaisel in lem ute, pa le lhan dampu. Hung un, hung un, Pakai vahchoi ute. Hallelujah. Alungsetna sumil ding koi ham ahi e. Kum lhunga damsel a eichingpau ahi. Tonsot, tonsot in amin loupi jing hen. Ningkum lhaute, tukum lemnan la saute. Amen. Nabonu, na inkon hung lhau ve. Nabonu, na inkon hung lhau ve. Nung le pa vang peh chang lou se kisih te. Lhaisel in lem ute, pa le lhan dampu. Hung un, hung un, Pakai vahchoi ute. Alungsetna sumil ding koi ham. Kum lhunga damsel a eichingpau ahi. Amen. Tonsot, tonsot in amin loupi jing hen. Kum lui mang ta, ni le lha kum kihei ta. Kum lui eichingpau ahi. Amen. Tonsot, tonsot in amin loupi jing hen. Kipana thu le tohga kengin hung un. Amen. Kipana thu le tohga kengin hung. Tunin pa ahung e vang hom ding. Tunin pa ahung e vang hom ding. Lhandampu'n nachonna thuphon angainom. Amen. Kum lhunga mona phong in lang se pang ta. Hung un, hung un, Pakai vahchoi ute. Amen. Mipi ho dingkhom tau hite. Alungsetna sumil ding koi ham ahi e. Kum lhunga damsel a eichingpau ahi. Amen. Tonsot, tonsot in amin loupi jing hen. Ningkum lhaote, tukum lemnan la saute. Nabonu, na inkon hung lhauve. Nung le pa vang peh chang lou se kisih ding. Lhaisel in lem ute pa le lhandampu. Alungsetna sumil ding koi ham. Kum lhunga damsel a eichingpau ahi. Kipana thu le tohga kengin hung un. Tunin pa hung e vang hom ding. Lhandampu'n nachonna thuphon angainom. Kum lhunga mona phong in lang se pang ta. Hung un, hung un, Pakai vahchoi ute. Amen. Alungsetna sumil ding koi ham. Kum lhunga damsel a eichingpau ahi. Tonsot, tonsot in amin loupi jing hen. Hinkho lhinga che masa ingai teu chu. Tuhin vangam noma aleng ui. Amen. Iding chu hopul idou diu ham leiya. Kum lhunga eichingpau Pathen vahchoi un. Hung un, hung un, Pakai vahchoi ute. Amen. Alungsetna sumil ding koi ham. Kum lhunga damsel a eichingpau ahi. Tonsot, tonsot in amin loupi jing hen. Amen. Ningkum lhaote, tukum lemnan la saute. Nabonu, na inkon hung lhauve. mute pa le lhandam Len le mute pa le lhandam. Hung un, hung un, Pakai vahchoi ute. Hung un, hung un, Pakai vahchoi ute. Alungsetna sumil ding koi ham? Alungsetna sumil ding koi ham? Kum lhunga damsel a eiching pau ahi. Kum lhunga damsel a eiching pau ahi. Tonsot, tonsot in amin loupi jing hen. Tonsot in amin loupi jing hen. Kum lui mang ta, ni le lha kum kihei ta. Kum lui mang ta, ni le lha kum kihei ta. Tucheng kum thah ni emsel soh ta. Amen. Tucheng kum thah ni emsel soh ta. Jalna konin hung thoudoh un lhaisel in. Jalna konin hung thoudoh un lhaisel in. Kipah in le mute ni nou emsel to. Amen. Hung un, hung un, Pakai vahchoi ute. Alungsetna sumil ding koi ham? Amen. Kum lhunga damsel a eiching pau ahi. Tonsot, tonsot in amin loupi jing hen. Kipana thu le tohgah kengin hung un. Kipana thu le tohgah kengin hung un. Tunin Pa hung e vang hom ding. Tunin Pa hung e vang hom ding. Lhandampu nachonna thuphon angainom. Lhandampu nachonna thuphon angainom. Kum lhunga mona phongin langset pang ta. Mona phongin langset pang ta. Hung un, hung un, Pakai vahchoi ute. Hung un, hung un, Pakai vahchoi un. Alungsetna sumil ding koi ham? Alungsetna sumil ding koi ham? Kum lhunga damsel a eiching pau ahi. Damsel a eiching pau ahi. Tonsot, tonsot in amin loupi jing hen. Hallelujah. Hinkho thah mel akidang e, lhandampu kamun in. Hinkho thah mel akidang e. Lhandampu kamun in. Lhandampu kamun in. Kalungset lhandampu dei u. Kalungset lhandampu dei u. Ken kamui cross phung a chun. Ken kamui cross phung a chun. chun. Amen. Lungdon tijat bei soh ta. Amen. Jesun muthim salvah ta. Hallelujah. Jesun muthim salvah ta. Vanchung gam nom la talou. Vanchung gam nom la talou. Handampu kamun in. Amen. Handampu kamun in. Ei lungsetna onem kajan. Ei lungsetna onem kajan. Handampu kamun in. Handampu kamun in. Alhatdamna thu hin polhan. Alhatdamna thu hin polhan. Tun keima ei lhatdoh tai. Lungdon tijat bei soh ta. Hallelujah. Jesun muthim salvah ta. Vanchung gam nom la talou ahi e. Handampu kamun in. Handampun ei kou gin kajan. Min loupi kachang tai. Min loupi kachang tai. Nasatah in kei ei hoise. Amen. Huhhingna chu kachang tai. Hallelujah. Lungdon tijat bei soh ta. Lungdon tijat bei soh ta. Jesun muthim salvah ta. Jesun muthim salvah ta. Vanchung gam nom la talou. Vanchung gam nom la talou. Handampu kamun in. Handampu kamun in. Akhut in keima ei kai le ahi e. Akhut in keima ei kai le. Handampu kamun in. Handampu kamun in. Alaltouna limdam noiya. Alaltouna limdam noiya. Ei huhhingpa kamu ding. Hallelujah. Ei huhhingpa kamu ding. Lungdon tijat bei soh ta. Lungdon tijat bei soh ta. Jesun muthim salvah ta. Jesun muthim salvah ta. Vanchung gam nom la talou. Vanchung gam nom la talou. Handampu kamun in. Handampu kamun in. Hinkho thah mel akidang e. Hinkho thah mel akidang e. Handampu kamun in. Amen. Handampu kamun in. Kalungset handampu dei um. Kalungset handampu dei um. Ken kamu cross pung a chun. Amen. Ken kamu cross pung a chun. Lungdon tijat bei soh ta. Lungdon tijat bei soh ta. Jesun muthim salvah ta. Jesun muthim salvah ta. Vanchung gam nom la talou. Vanchung gam nom la talou. Handampu kamun in. Handampu kamun in. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Bible chang khat hin sim masapen ing kate. 2 Corinth bung 5 chang 17. Hijeh chun koi hileh Christa a um chu akisem thah ahi. Alui chengse chu amang gam a ahitai, veuvin athah ahitai. Pathen in ichan cheh uva din phatthei boh piu hen. Pathen thupeh ijui nau tanglou hela, taona mei iti khom nau tuni hi nikho 855 alhing tan, Pathen thangvah in um hen lang. Aman eimapui jal lou le ama umpi vanga tunia hi tanglou hela taona mei ti ho mit louva isuh jom jing u ahin. Eiho hatna le eiho tao hat vang, eiho pat tho vang ahipon, Pathen mapuina hijal in avel vel in Pathen ithangvah uve. Tunia kimanchahna diu conduct hi Pa Gogo ahin, ama a-on lou jeh a ken in khel in ti jeh a kan khel ahin, Pathen thua eilamkai diu tuni hi Evangelist Thanglensei, chule sa ding nungah Thethem, nungah Chinjemhoi, Nu Thethem, amaho cheng hi Pathen vahchoi la sa ding ahin. Chu kimanchahna diu ahin, amaho jouse Pathen amanchahna diuvin taona na kom u tin. Kum 2025 Pathen in damsel a eipui galkai uva, 26 nikho masapen ni, chule taona mei ti konga, ti khoma, panga im ho kipa thu asei u tin, Pathen mapuina chan ho Pathen thangvahna ana nei u tin. Chule tunin Pathen in eihoupi nau tahsan le athupeh juiya hinkho mang ho, mission a lamkai len inei hovin thusoh nei tan, khosung houbung sung, chule haosa ho ijat ham khat in jong akhosung mi ho chilai muna taona che lou ding gihna anei tan, houbung lamkai ho jong anei tan. Tunin amaho jouse, eiho jouse ti taute, gihna chang, Pathen thuphon tahsan a, athupeh juiya taona manga hung jing ho, tunin lhasam louva, lhadai louva, Pathen thupeh pa joh chu juiya hangtah a pang thei dingin Pathen henga thum u tin. Chule hiche thusoh bol ho le hiche gihna bol ho jousen jong ahin hetthem theina dingin Pathen henga taona neipeh u te. Tuni WhatsApp group a chu imu a le, ivet a le, eiho group a chun, Kol langa Teijang a hi galmi te ho pansa dan ahitai. Amaho jouse chu tunia hi Kol langa inam sepai hovin attack abol u ahin, hichu ajo thei uva, kisukhahna umlou hela, galjona nei theina diuvin, taona ngaichat hung kisei in, tunin jong eihon jong taona na kom u tin, taopeh u te. Pathen in i umna jouse uva, i umpi uva, i panpi uva, eiho dinga gal asah ahin, tunin amaho jouse ding jong taona neipeh u tin. Taochaina hi Khotol Haosapu Pa Onkholun in neipeh uvin tin. Ihithei dan cheh in, Pathen henga kipa thuseina le kan phondoh ho taona ana kom u te. Eisempau ka Pathen u, 2025 ma kum lhung keiya neipui uva, neipui galkai tauvin 26 tuni akipatna hitan. Namipa hin, nasohte ho hin, thaona nua nahin nalhangsap ding, lhagao mangthai ding huhdoh dinga nalhadoh ho sese ahin. Hichelai muna nangma vahchoiya, nathupeh dungjuiya, taona manga nichanga hung ho jouse, leiset tahsa kalhahsamnauva jong Pakai nangman neihuhbingpeh uvin lang, lim le mel a jong mite tobang louva lim choma phatthei kaboh ding nahi natiuvin, tukuma kipan dingin nahenga kahung tauvin ahi. Tuni chan geiya nahou lhasah a kiloikhoma nacha nahenga tao ho, sugenthei dinga kigong ho jong Pathen nangman huhdoh dingin nahenga katauvin ahi. Neiumpi uvin lang, neilhonpi pouva ahile, nangman bol in natiti bol dingin kabonchakeiyuvin nangman neiveng uvin lang, neimakai diuvin hatchungnung Nazareth Jesu mina nahenga katauve ahi. Amen. Pathen vahchoi la sa dingin nungah Thethem toh Chinjemhoi, amani phat kahin pe e. Kumthah ho mutheiya eikoi u Pathen thangvah umhen lang, Pathen vahchoina din tunin kumthah kipapiu te ti la chu hin sang e. Kengin malam nose ute. Tunin kum thah kipapi utin, jangdong phung chan kilui khom utin, i kipana hung jing u hite. Christian chate dia kipani, sitlei mite zalen ni hu, kum thah limnan zalen khom ute. Christian chate dia kipapi utin, jangdong phung chan kilui khom utin, kum thah limnan zalen khom ute. Christian chate dia kipani, sitlei mite zalen ni hu, kum thah limnan zalen khom ute. Christian chate dia kipani, sitlei mite zalen ni hu, kum thah limnan zalen khom ute. Avahchoi la isah nauva Pathen in iboncha diuvin phatthei boh peh tauhen, kakipah e. Pathen vahchoina dingin deisahna ti la isah. Kachihman nei lhonpi ding hile, kei sanga chingjo mi tampi aum. Kathemman nei lhonpi ding hile, kei sanga themjo mi tampi aum. Mihem mitmu a mantah hilou, Pakai kei nei man hi. Kalu thao nei nun kakhon na ding letsa. Kaphatman nei lhonpi ding hile, kei sanga phajo mi tampi aum. Kahaoman nei lhonpi ding hile, kei sanga haojo mi tampi aum. Mihem mitmu a mantah hilou, Pakai kei nei man hi. Kalu thao nei nun kakhon na ding letsa. Nei ngailutna tui bang lou, alhum pen in chu tui chu, kei le ka insung mite nei tonsah un. Na tapsang te koiman sunim jou lou, na panpi te koiman dou jou ding lou, na ngailut chate deisahna nei chan uvin. Mihem mitmu a mantah hilou, Pakai kei nei man hi. Ka luthao nei nun ka khon na dim letsa. Nei ngailutna tui bang lou, alhum pen in chu tui chu, kei le ka insung mite nei donsah un. Na topsang te koiman sunim jou lou, na panpi te koiman dou jou ding lou, na ngailut chate deisahna nei chan ui. Nei ngailutna tui bang lou, alhum pen in chu tui chu, kei le ka insung mite nei donsah un. Na topsang te koiman sunim jou lou, na panpi te koiman dou jou ding lou, na ngailut chate deisahna nei chan ui. Na topsang te koiman sunim jou lou, na panpi te koiman dou jou ding lou, na ngailut chate deisahna nei chan ui. Pathen phattheiboh peh ta. Hung lhung masa ho chu kum thah chibai kan kiban bol u ahitai. Hung vai gei ho, ding gelna in kum thah chibai i jet i vei a bol u tin, Pathen in kum lhung kei in na mapui hen ti cheh u te. Hallelujah! Tujan chu ha sot thei thim dan u hi ngoi thim uvin. Pathen vahchoi la in sahpeh teni, unau teni, cha teni chunga kipa thu i seiyuvin, amani kipapiu vetsahna khut ana beng u te. Aban, Pathen vahchoi la sa ding hi Nu Thethem toh Nungah Chingno. Amanin Pathen vahchoi la in sah ding ahin, hiche sunga hin kum thah ahi toh lhonin, kum thah imu jal uva kipana maicham i koi nom soh kei diu tahsan umin, hiche nungah ho, fel ho in, in donpeh kit uvin tin, amani Pathen vahchoi la sa dingin phat kan pe. Hello, hello. Oja a ka jonu Thethem in ka kigin chu in sadoh tan hijongle, Pathen la chun chul ti anei poi, kahin thahsah hon ding ahi e. Sung Chate dia kipanin, setlei mite salen nikho, kum thah lemna salen khom u te. Pathen in ibonchauva din phattheiboh peh tahen. Pathen vahchoina dingin ken jong kum lui khum thah ti la sa inge. Hung uvin, houbung mite jouse. Hung uvin, insung mite jouse. Kum thah jing nau em sel hung suh hi. Thangvah toh thong kipah in lem cheh u hite. Kum thah kol ni hung suh hi, kipah le thanom tah in, keima le ka insung miten jong chung Pathen thangvah in, vangbohna kum thah hi, phatthei chamkimna le kipan kahin lem uve. Hung uvin, houbung mite jouse. Hung uvin, insung mite jouse. Kum thah jing nau em sel hung suh hi. Thangvah toh thong kipah in lem cheh u hite. Hatchungnung pen o Pakai, phat le nikho chesa a, lhagao va neina chingpang un. Kum le lha thah jong hin, nei hin ching jing un lang, kum lhung lha lhung kei jin, nangin ching jing uve. Hung uvin, houbung mite jouse. Hung uvin, insung mite jouse. Kum thah jing nau em sel hung suh hi. Thangvah toh thong kipah in lem cheh u hite. Vahchoi la sah nau Pathen phattheiboh peh tahen. Pathen vahchoi la in sahpeh nu Thethem le achanu, chule nungah Chingno. Amaho jouse kipa vetsahna khut ana beng ute. Pathen ama vahchoi dingin mangcha jing u hintin. Tun Pathen lhachapu Evangelist Thanglensei, ama achaina chan, ama phat ana pedoh utin. Chunga hin, kum thah kipana maicham kidong khom in chiang hin lhandoh peh le kipa minte. Hallelujah. Nabonchauvin kum thah chibai. Pathen in eingailu uvin, tuni nikho thah, mihingte kum sima igaldot jing u kum thah, kum 2026 nikho masapen dama eimusah u Hatchungnung Pathen thangvahna sangpen ipeuvin, nabonchauvin, i Pakai u Jesu Christa minin kangailutnau chibai kahin peuve. Kipa umin, tunin jong houbung tina jong program inei soh kei diu ahin, hijongle chulai muna Pathen in eingansenau taona imanna mun u tanglouva, tunia mi hijatpi taokhom thei dinga ikisuhto jal in, nangho jouse jal in Pathen kathangvah in, Pathen nabonchauvin phattheina boh in namangcha soh kei uhen. Masan collection kum thah kipapina jal a itokhom ho Pathen henga lhandohna inei nge. Hallelujah, Hatchungnung ka Pathen u. Lei le van, asunga thil um jouse sema thanei chungnung ka Pathen u. Kahou u, kapau, hingjing dihtah hitan. Nalungsetna jal in, nachate ho kum 2025 sungin kum bul a pat nangma mapuina kachang adin chulai muna nangansena kinte ho niseh in tanglouvin, lhadai louvin, lhepna jat chom chom um jongle nangma thahatna jal in tuni nikho chan geiyin neipui galkai uvin, tuni 2026 galkai thei a neikoina chung uva kipa thu loupi tah seijou louna kom kahin lhut uvin ahi. Alethuhna ding ma kanei pouve Pakai, naphatna te ho, neipui dan te ho, agil in athuin asangin, mi tampin mandan jat chom chom mang jongle, Pakai, nachate ho, chulai muna nangansena kin tong jing thei a kaum te ho jong hi loupi kasa. Naphattheina simsen lou ho jal in, tunin nei khamkham in hung khom nachate hon, sum le pai naphattheina te ho katoh khamkham u, kahin kichoi khom uvin, nangma na katoh nauva machal theina dinga pan kalah khom nau, hiche hung kitoh ho jouse nakhut thenga kahin lhan uvin ahi. Nalenggam machalna manchah um theina dingin nakhut thenga hin vopsah in, ahin toh ho jouse jong phattheina boh dingin kahin taopeh ahi. Toh thei lou um jongle toh thei dingin nangman phatthei boh in, Pakai. Tusun chomcha nathua kakimanchahna diuva jong khat cheh in nei umpi uvin lang, nasohhat lou keima nei dinpi dingin, cheng ho jouse panpi ngai in, kitohdoh ho nakhut thenga hin vopsah in, eihuhhingpu Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Amen. Pathen thusah ijui uva tuni jong taokhom dinga hung kalsong ihiuvin, taona mei mitlouna dinga phat kibichin tah, phat mantam tahtah nanlahdoh uva, chulai muna Pathen in ithusah ho suhbulhitna dinga pan hung la u hi mantam mongmong e ti hi tunia kaga phondoh hintin, mantam kasah in, kakipah lheh jengin, taona mei mitlouva tuchan ikoi theiu hi Pathen itahsan jal u le lunggil tah a ama itohdet jal u hi ti hung chen ahin, tunia hi testimony seinom jong um ahin, ahung lhung nailou ham kahe ahin, kavet vet u le tuchan in akimudoh naipon, Pathen phatna ho hi mihing kama seijou lou, seisei jongleu hen kiseijou lou ding ahin, jou lang tengle ahung lhun kha jongle phat ana vetoh nau hitin, thanom tah ahin, Shillong a kona hung ahiuvin, ipi hile, taokhomna inei masang uvin Pathen thua tuni Kum thah nikho ahi toh lhonin Pathen thua chomcha ana kihoulim khom u tin, chuteng le kitilkhouna inei jou teng ule taokhomna inei diu ahin, Bible chang mun khat mun ni tobang hin simdoh masang kate. Joshua, amasa in Joshua bung 1 chang 9 sim nge. Joshua bung 1 chang 9. Keiman kasol louva nabol ham? Hat in lang hangin, nakichat louhel ding, lungthoina jong nanei lou ding ahi. Ajeh chu nachena chana Pakai na Pathen in nalhonpi jing nai ati. Khat hin sim be nge, Jacob, James jong akitin, Jacob bung 5, kasim nomna hi asao thim in hijongle, achomna dingin hin lahdoh thong katin kadei lai. Chang 11 toh 13 hi hin sim ging kate. Jacob bung 5 chang 11, 13. Veuvin, dingdet jinga thohlhum ho khu eihon i-otchauve. Nanghon Job thohhat thu chu najauve, chule Pakaiyin achaina umchan jong namutauve. Pakai chu mikhoto le mihepi dimset ahi. Chang 13na sim jom nge, nalah uva athohgim a um am, ama chu tao hen. Kipah thanom a um am, vahchoi la sa hen. Athutheng isimdoh ho Pathen in ibonchauva din phatthei eiboh peh uvin tin. Tunia jong hi kum thah nikho ilim u toh lhona kum thah hi ipi ti pan ilah thah diu ham ti hi athah in ana ngaito u hitin, tigotna thah nei u hitin. Tu chunga hi Pathen in nampiu angailut dan hi nahon ipi ti nagel diu ham, keiin hitin kala in, tahsa a, tahsa dan ho le, ahiloule anaran khat a Pathen in houpau hi Lhagao a Pathen in hiche hi ihung suhchimpi u ahi kati. Hallelujah. Hiche hi ihung tahchimpi u ahi ti hi imuchen uve. Hia chu lhagao thudol ahi jeh a chu lhagao lungmit, ahiloule lhagao lunggel nei theilou hon tahsa thudol a ve ho dinga chu ngolhoi thu ahi. Muthei mong mong lou ahi. Lhagao mitvah ho dinga, lhagao lungmit a muthei ho dinga chu Pathen in ichung uva na atoh le eipuihoina te ho hi thil kidang tah le kipa um tah, manlu tah ahi. Amuthei ho dinga hi alut dan dan chu thuh jen jen jing, kimulut pai jel ahi. Kipa um dan dan chu, agil dan chu. Hia chu muthei lou ho dinga chu ahin vet teng le mudan jat chom chom a amu uva boi. Hiche ahi ding mong jong ahin. Hia chu Mosi bana Joshua chu Pathen in ngansena apeh a, mite puihoi dinga thu apeh a. Kamipa Mosi kamanchah bang banga nang jong kamanchah ding nahi. Kicha hih in, lungthoi hih in, ati chu la. Kamite napuihoi ding. Hat in nang hangin, keiman kasol lou a nagel ham, ati chu. Hallelujah. Tunin jong, eiho jong Pathen in asei lou a, ahiloule ijah lou hilou chu. Pathen in asei lou a nagel ham. Tunin eiho jong hangsan tah a nachena chana keiman kadinpi ding nahi, tia kitem chu Pathen ahin, adinpin, aumpin, tunin jong eiho chunga akitemin, tuchanin akitepna thonpon, eidinpi jing uve. Nel ding gama tui umlouna muna jong tui theng tui tah pethei hatchungnung Pathen ahi. Galmuna galmite dou dinga gelchang ho khehsah a tampi sugam thei jong hatchungnung Pathen ahi. Ijakai bol thei hatchungnung Pathen ahi. Twipi kinong lai jong sutan thei a, tolgo lai banga lamjotsah thei hatchungnung Pathen ahi. Hijeh chun ama chun kadinpi ding nahi, atia le ipi ham i olmo diu. Tunin jong nagal u katuh tangpi ati le tang jeng ahi. Koima nalona ji kihelou. Ipi seiu jongle Pathen in athusah pa chu che che jeng ahi. Hiti ding ahi, hiche lang hiti ding ahi, ati u hi phatchen isei tauvin. Hijeh chun kicheh tah Pathen eipui pau hi igel a le, aman lulheh jengin. Hia hi tunia ahethei le amuthei ho hi mi hampha chungnung, mi vangpha chungnung. Achu kamchang tah eihoupi nauva, oi jahsah nauva, lhagao a eihoupi nauva chu ipi ham. Nangho hi mi hampha nahiuve ti chu la. Asei ji umlou chu. Ihet thei jeh uva, Pathen thu ijui jeh uva chu thil tampi phattheina eitepeh uva. Itu icha khang geiya phattheina simsen lou hung lhung ding itepeh ho chu. Hiche chang thei dinga um ho le, adeh deh a koiman apeh theilou lhagao halna le kipana lungmonna inei pau hi. Koiman ipeh theilou u ahi. Hijeh chun eihon ikihet uva, ilungmonpi uva, ikipapi u ahin na. Hichea chu tunia hi, kum thah hi toh lhon a hi, hansanna, ahilouleh tahsan ikisuhdat uva. Ipi lam pi lam hoilai muna um jongleu hen tahsan dat tah a Pakai thusah jui ding le athah a pan la dinga ikitepna nom u hintin. Kum alhun phat le Christmas iman u, kum thah ahi phat le, hitia chu program iman uva. Kum thah Bible chang a chu Second Corinth bung 5 chang 17 ti ho hi alhangpi a. Hijeh chun koi hile Christa um a chu akisem thah ahitai veuvin. Alui changse manggam ahitan, athah ahitai. Ti khu kum thah nikho ni le topic ngai chu koi uva isim lhah u le. Adan chu dih, adan chu dih. Hiche chu ikisim lhah uva le, hiche nikho chu adinga chu topic adan chu a formula chu dih hi chu. Ale, athu chu ijui uva, inei uva, ichepi diu ahi Pathen thu chu na. Achu ana ran khat na hi, athah ahitai, imo ti uva, a program ikichaisah uva, akichai chai le. Thupi tah program inei diu, alhangpi a ichepiu. I Pathen hou dan. Ajing athai le, dai deu deu ding, dai deu deu ding. January, February, March, April, May, June lang la khun. Oi lang lang kigei ji tam, kihe gam ji talou chu. Mol gam ji ta chu, lui gam ji ta. Thah but talou. Veuvin athah ahitai. Christa um chu kisem thah ahi tile, hoilai mun hijongle, iti hijongle thah ding. Vah jing ding tina ahi. Eiho hin. Hiche hi ipi ham. Adan khat tabanga ijui pau. Ahilouleh Christmas iman dan ho. Ase kati poi. Hoilai muna, hoilai gam a um jongle, hoilai city a um jongle, ipi natong jongle, Christmas a chu chuti hin kilah teitei ding. Thinglhang lang peh hijongle, ikho uva chu gache teitei ding. Christmas gaman ding. Nomtah a, lenkhom ho, nehkhom ho, a Christmas enjoy pa chu na. Anom anom ahi langkhat a. La Pathen in ahin vet phat le hichea chu lhagao a thutah a ama ihouna pau chu amu lhom ji. Kimu lhom teitei ding hichu ikimanchah dan ho ivet na le na. Tulang hin Pathen jal in lhagao lama jong ikhangtou cheh cheh tau kiti jongle. seithei thou intin, hijongle alhangpi a tamjo hiche dinmun hi chu. Ipi sa kitha ding ham. Ahilouleh Christmas hi igaman poupou le ilungkim jing ahin. Hiche lhagao a kigotna toh tahsa kigotna pa chu ivetna le tahsa lang chun alem ahi. Hiche ho jouse chu Pathen in tu chunga lhagao a eihung houpi uva, ahung tahchim ahi kati chu. Hiche chu eihon ihethei uvin, imu thei uvin ahile, ikipah uvin, Pathen ithangvah uvin ahi. Hia chu lhagao thua mulou ho dinga chu hiche ho chu ngolhoi tah soh kit ahi. Hia chu hoilai mun hijongle, nitin phat tina, hattah le hangsan tah a pangdet jing ding ti chu Pathen chate idinmun u, Pathen thupeh chu ahi. Jacob langa chu lungdei hat ding, thoh hat ding ati chu la. Tao jing ding ahi. Abul langa pat a chu vetna le, lou lhou mi chun golha masa anukhah jong angah doh in athoh hat ne ati chu. Tunia hi ipi ham imuchi to chu eihon jong ilungdei hat uva ingah hat u ngai tina ahin na. Dettah a ipan jing diu. Athoh hat ho, thoh hat tah a pang ho chu khonung tengle ipi amu ding ham? Pathen in akoi ahin, eiho jong iteppi u ahin na. Hia chu thoh hat tah a napang ho chu eihon ipi ti ham tile, i-otcha jiuve ti chu. Job thusim jong chu ivetna le athoh ho chu, athoh sunga chu koimachan hiche thoh ding chu kingapcha lou ding ahi. Ahivanga Pathen mi, Pathen anei jeh a chu itobang lhepna, itobang natna, itobang hahsatna chunga chu vanga mihing thoh dinga thoh jou hoi hilou chu. Atua eiho themcha khat hui ahung kinuna le iboi lele. Ima boi ji dan. Ijung u hi kikhodet jou lou ham na. Ajongle langkhat a tu lang lang vang hi eiho jong hi twipi kinong ihin mu nu huipa hi ahat mama jeng tan na. Kah lah a akilong ho jong oimo thei tapon. Tu kah lah a phone hung kibol ho gimnei thei thou hen. Chonse chu min koi u te, hia chu Pathen in thoh hat tah a pan ding ti chu thupeh einei u ahin na. Lungdei hat ding. Akhuti lou chu ilolhin lou diu tina ahi chu. Hia chu tunia hi lunggil tah a igel diu a kadei chu, ikingainau le, ahilouleh ijui u hi hatchungnung Pathen ahi ti hi geldoh photphot utin, geldoh jing utin. Ama chun kingamdat poupou te. Hia chu koi tobang alunghem a, alungngai a, aum a jongle ama chu tao hen ati chu. Itao diu ahi, hatah a itao diu ahi. Abang konkhat ivetna le tu lang langa hi kei jong kah le kanuija jin. Ahung ho hi eiho dinga lhepna hi chu. Satan Diabol pa natohna ahin. Tahsa lungput a hung kondoh ahin. Hichu tahsa mama i reply got teng uleh dih kigo ji lou ahin na. Tahsa lungput a hung pen chu eiho jong tahsa lungput a ile, ikile tapi uva le dih kigo ji lou ahin. Lhagao thu muchen ho chun ipi ti kidintepi diu ham ti tunin taona pumin Pathen dong utin eiho jong thohhat ding le dingdet dingin kigo thah ute kati nom ahi na. Kamu chen chu tu lang langa hi ipi ham tile, hiche lhagao a kipana le Pathen a kona hiche vah kanei pa hi melmapa Diabol hin asuhmol got ahi ti hi kichen tah a kamudoh ahi chu tua hi na. Ikihet u ngai ahi sopite ho. Nakipana, nahelna pa, lhagao a navahna pa chu Diabol chun engse a hiche chu asuhmol got ahi chu. adep mit got ahi. Hichu tahsa thudoh la ilah uva ikidintepi uva le, imol deu deu diu che ho. Imol deu deu diu. Lhagao thu a ilah uva, Pathen thu a ikibulphu uva, itao jing uva le, eiho dinga hiche chu, khut hi chutna pang ding ahi. Itaonau jong el cheh cheh ding ahi. Ilhagao mitlhiu jong tam cheh cheh ding tina ahi chu. Tahsan chate hinkho hi hiti ding ahi bouve, sopite ho. Lungngaina, lunghemna, kingaisetna, hahsatna chom chom hin eibop diu. Hiche chu idinmun ho bou chu. Hiche ipi jeh ham itile, imihing hina pau hi Pathen in eiho jong hi akah le isuhchim nom jiu hi chu. Khuti lou a le mihing hi chapona le kiletsahna kidim ding ahi. Hijeh chun lungngai tah le, hombatna kei hi o tia ikigel neo a lunggim tah a ium lai teng le, vaigei ngailou Pathen chun hichea chu na ahin toh ji ahi. Hallelujah. Hichea chu Pathen hung kikum ji ahi. Tunin olmo pou hitin. Hijeh chun tunia hi ikideisah pen u chu ipi ham itile, Pathen cha ihinauva, ahile Pathen thusah ijui uva, tanglouva hichan gei pan ilah thei uva, itao thei uva, lhagao a Pathen ivilnau le ihoupina te ho hi tunia imuchen thei uva le, eiho chu athu athu hat ding ihiuve. Achu hoilai mun hijongle, hichea isunga kipana le lungmonna, Pathen a ivahpa chu, ilim le imel a jong akilah ngai chu. Matthew bung 5 chang 16 la chu, navah u chu mite anga kilang hen ati chu la. Nachonphatna ho, nachonnemna ho. Chuteng le mihon, nahou, na Pathen, napa Pathen chu mihon avahchoi diu ahi ati chu. Hichu eiho a kilang jou hinam tunin, nikho thah kum thah iman u toh lhonin, imu toh lhonin. Lhagao dinmun ho, athah in kivet phat u hitin. John bung 14 chang 17 langa chun lhamonsah dang khat napeh ding u ahi ati chu, lhagao dihtah ahi. Vannoi in hichu asangpoi ati chu. Ijeh inem itile ama chu mu jong amupouve. Nanghon vang naheuve. Ajeh chu amaho nasung uva, ama chu nangho sunga cheng ahi. Vannoi miten amu thei pouve. Nahon vang namu thei uve, ipi jeh inem itile ama lhagao chu nasung uva cheng ahi. Pathen lhagao chenna in theng ahi tau. Hia chu, kon ipi sei le tunin, o, kageldoh thah khat chu ipi ham itile, mihing lunggel a igel ji teng le, ipi ham, thu kisei la kisa ho, ahilou le lhepna chom chom hung ho hi tahsa thua ilah teng le, kipulal ji tho chu. Hichan gei dinmun chu neilhut u ahitai. Hijeh chun eihon vang imu chen uvin, i Pathen u chu, o, aloupi dan. Mihing tahsa chihna kholdoh thei hilou dan. Lhagao a hetkhen ding dol ahi dan pa hi akicheh cheh cheh in. John bung 1, chang 1 na pat na chu isim suh a le, atil a chu thu um ahi. Thu chu Pathen toh um ahi. Chule thu chu Pathen ahi. Ama vanga thil jouse um ahi. Ama louva um khatcha aumpoi. Ama chun hinna aume. Hiche hinna chu mihem vah ahi ti chu na. Tuni ihinnau hi Pathen ahin, Pathen vah ahi sopite ho. Hiche vah chu Pathen in mite ho anga kilang hen isuhlah diuva Pathen in adei ahi. Ti lhagao thua tuni kikhol diuva kahin deisah hintin. Chulai muna khatvei jong kasimdoh tan. Matthew langa chu thingphung chu aga kihe ding ahi ti chu. Hichelai mun taona iman khomnau thudol hi ivetna le, hichan geiya thunoh bou tam um ding dol jong ahipon na. Ahivang tuhin hichan gei hin atahsan le atahsan lou ti hin keh ni kisuuvin, thunoh bou tam atam lheh jengin. Chulai a hi ihalutna le lhepna ahilou le kipalna tampi um ding hi masang uva thangkul um ahi. Hijeh chun alang alang a hin sei di jouse hin kisei chai tam kati le sei sei nalai uvin. Sei ding hi beilou intin. Hijeh chun agom lam tah a eihon ihet diu chu, gaha sei jong hi asei them lang lang a hi mihem a chu sei them hi um thei, sei them hi chi khat ahin. Hinla atah alhem kihetna dinga chu Bible a ipi mu ham tile aga kihe ding ahi ti chu na. Aga chu ivet mai diu ahin. Aga chu veu te sopite ho. Chulai muna jong ipi ga ham kimu thei chu la. Ihet theiu chu hiche ga ho chu veu hitin. Atah ham alhem ham photchen utin. Iphotchen sau hen na. Kalungthima Pathen in kidang tah a, tu thah a thilsoh chungchanga kamu khat chu ipi ham tile, Pathen in eihoupina khat chu, jani Saturday counselling chu Christmas program ho boi lah lah toh hung kitoh thim hi chu. Date 3, date 26 a tu bata, 27 ho. Christmas kimang chai pan pan na. 27 hile kilom in, mi ho jong chu ta chu ahua chu kiboi nalai hin, mi 25, 26 ti ho chu, 27 chan mang jong mi um hin. Mang hih jongle kin le donga mi boi lai tah hin na, ache suh, ache tou. Hiti chu hin Saturday ni hi ahung lhung tan, damlou hung kitaopi ho lah chu ijat ham khat, khat le ni chu keinin jong kalheng doh lhonin counselling a nahung jao ngai katiuvin. Saturday ahung lhun ni chun kakigel uva le Evangelist nu toh, tu Saturday vang hi mi aum kai e katiu chu. Mi um ponte. Ajeh chu boi lai tah hin Christmas hu kibichin, mi phat kibichin lai tah hi chun mi jong um pontin. Iam tia mi 10 tou ahung kha le postpone bol utin akit tenga abana ho ding gom utin bol ute. Tia hi koima hetlou a keini hin kithulhuhna khat kasem lhon a, kanga lhon e. Ajeh chu kei jong hi kigo behseh lou a hi kaum. Nomtah a. Anikho hung lhung tan. Pung kavet u le 10, 11 lang hita. A kei jong kigodoh nailou ta chu kaum. A postpone ding a chu kachuti koi kum. Kigo lou a kaum chu nang the thua kham le. 11 lang ahung lhin in, 11 makhai la hin ti, oi Pu Thanglal in, in kol in. Hoiya nam ham kati le, counselling hall langa kaum tauve ti. Tuni mi um hinam, tuni chu postpone ding kati lhon e kati le. Mi 60 kaval tauve anti sa. Hallelujah. Ache phat na chu kati. Vit, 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 ta kahung kigot chu. Kagan mong mong e chuni vang chu. Iti ka bathroom a kachop lut ham, kakisil chai lam jong kahet lou chu na. Kakisil chai pipe vang kakikhodoh a van kahung kivon a, kahung kigot na kahung lheisuh. Cha khon khat kadon a. An ne lou a kalheisuh peipe hi. Kalheisuh na hile. 12 jou lang. 10 makhai dunga kipat ding kichu 12 jou langin kaga lhungin. Kaja a cha thim heu heu jengin kei jong chu. Kei kaga lhun a chu mi 80 ana val ta chu. Hallelujah. Hichea mi hin sol ji hi Pathen hi chu, sopite ho. Eihon isei thei pen u chu taona mun a khu aboi, lhagao boh vop, khamthei bol ho, kah la taona ngaicha ho lah khat le ni hung jao ho khu, amaho kha pengthah lou ngeingei a le, hiche Satan khun asuhboi jing ding ahi a chu, na pengthah ngai counseling a nahung ding ahi kiti khu kiseipeh ji ahi a, kah la adang ho khu hoiya kona hung ham kihe ji lou chu. Pathen in ahin sol chu. Hallelujah. Mi 80, chulai a dinga counseling bolnau a alhom loi ahi chu. 100 chunglang ngan ahi. Alhangpi a chu 200, 220, 30 ti ho ngan ahi ji hin na. 80 kiti ho hi alhom loi chu chulai mun a. Kagel a le lamdang kasa chu. Vel 118 veina hitan. Aja hi hung ji. Mi hung taponte tia postpone leu dinga kigel a 60 alhing tai, kaga che suh le 80 ana val ta chu. Kidang kasa in cha chu Pathen kathangvah chu. O, Pathen chate kichol dinga iphal lou. O. Pathen chate kouna mun a hi mi hi ahin sol jing nalai. Lhagao mangthai ding Pathen in akhohsah dan. Hiche lai lhagao mangthai huhdohna kinna itoh pau jong tanglou a, phatseh a kiu jinga i um pau hi Pathen in eihetpeh uve kati chu Pathen kathangvah in. Kahung kimanchah u chu anop dan, anop dan chu. Shillong langa kona hung, a family a hung kitol jong aumin. Kangpokpi langa kona hung kitol jong aumin. Litan, Saikul, Sugnu, Singngat lang ahin. Hilai vel nai dunga ho kisukhom jiu chu. Loupi ji mong mong in gamla tahtah a konin Bangalore langa kona hung jong um. Hiti chun kakimang khom uvin ahile. Chini a jao ho lah a khat pa chu Shillong a kona hung uvin a family ahin pui ahin na. A testimony hi jan lha keini koma hung ahin. A testimony asei chu agil lheh jingin. Counseling a hung jao ho, akipa dan ho asei. Online a, ana panga, damna chan ho asei chu. Thupi vang. Testimony kasei ding tia. Tunia hi kati thim u le, ipi boina nei ham, ahung thei hin. Ahung ni ni le, phat lemchang veu hitin. Chu chu Pathen loupina dinga kahin sei ahin na. Hia chu aga in veu te kati chu. Iboina lou diuvin na. Hia chu mihem lunggel a ikihei lele uva thil chom chom a khu ite uva le namu thei lou ding ahi. Hia chu tunia boi ho hin ipi tia mu uva boi ham tia le abang khat gal a kona hi ahin galvet a tahsa lungmit le tahsa chihna ahin vetna le abangin asunglang mu phatalou, abangin Chinkholam, evangelist Chinkholam amu, lhagao mi amu, tahsa mit a ahin vet jeh a chu lhagao mit a mu thei lou. Atahsa mi hina avetna le evangelist Chinkholam mu loi. Thanglinsei mu loi. Thanglal mu loi. Pu PS mu loi, Doctor Hegen mu loi hita chu ahin vet uva le. Asunglang amu pei thei lou ta chu. Lhagao mit a Pathen natohna ho, Pathen chu mu thei talou. Hia chu ama tahsa lungput a chu ahin vet uva le, alungput dungjui uva chu ahin vet u le, hiche tahsa mi ho chu amu uva le, Pathen thu chu amu thei lou u ahi. Mihem ikivetton diu le, mihem vang vetton thei koima umponte kati chu. Mihem koima chamkim umlou ahi. Hinla Pathen cha hina lhagao mit a kivetto teng le Jesu Christa jal a chu chamkimna um ahi. Hallelujah. Mihem koima chamkim umlou ahi. Jesu thisan jal a themchang a chamkim ihiuve. Hallelujah. Hichu Pathen chate chu lhagao mit a kivetto teng le kimuhoi thei ahin. Chua chu kidemtona, kiseisettona ho hi umlou ding dol ahi. Mihem lungput um ji teng le chu lhagao thu pa hi kilangdoh jou ji lou, mun anei ji lou. Hichun tunin hilai a tahsan adettah puma taona pang ho. Ajou khat le, hiche tahsa mihing ho lunggel le, ahilou le tahsa lungput jeh a, ikipal uva, ilhunna ding, ilhun khah lou diu hi, eiho dinga hamsetna. Kichat umpen, deilou umpen ahi. Thuphon bung 3:11 langa chu, na lallukhu chu koiman na koiman nalahpeh louna dingin ati chu ana. Naneisun chu tuhdet jingin. Ipi ham tunia ineisun u chu ikihet diu chu la. Hiche ineisun u chu tunia hi ituhdet u ngai ahi. Pathen chate hon. Khuti lou le, agilou pa thilbol theina nachudoh peh a, nasuhmang peh ding ahi. Hichun keima hung vahjet ding kahi, na lallukhuh chu koiman nalahpeh louna dingin, naneisun chu tuhdet jingin. Tunia Pathen koma ipi ham, Pathen henga isan ding pa hi, ikihet chen ngai chu. Tunia nanei chu ipi ham nang nakihet chu la. Ikihet nu nalou ham? Nakihet chu. Chulai muna nahung jeh a hi, tunia hung pang sese kadoh nom chu. Chulai muna nahung jeh a hi, nakisih ding katahsan lou. Namanthai ding katahsan lou. Ole ba, mang nakisah ding ba ha. Koima mang kisah um hih ve tana. Hilai muna nahung jeh a, hiche kakisuhmang e, kakisih e, ti hi i um diu katahsan lou chu. Hilai ihung jeh uva lhagao lama kal ise be teitei diu hi kaginchat chu. Katahsan chu. Ikipanau jong akibe ding katahsan chu. Ilungmutnau jong akibe ding katahsan chu. Step ilah beu chu. Lhagao thua, tahsa thua jong. Kikhelna lentah inei u chu. Hetthei a, muthei a. Pathen kathangvah e. Mi hijat asang aja kisukhom jeh a, khai ding lam jong kija talou pi hi. Hallelujah. Chujong chu kikhelna khat ahi. Christa jal a na. Pathen chate hin dingdol tah khat chu. Muthei a kilang masapen ding Pathen chate chu tahsa thenna hinkho hiding ahi. Hicheng hi seithei na um tan ahile, imachal nau, kal ise be nau khat ahin. Hiche laiya kahung a pat khamna thei kangol e ti hi tampi kaja tan, Pathen kathangvah e. Khat nu vang vang chu kichibai man hon nam doctor hegin ahol a. Kachibai jing e tin. Khaini tobacco chungchang thu ahin seina chu, hicha chu kangol ahi ti chu. Hallelujah. Gala mong phatchompi chu. Ei, imu dan u kibah lou dan mihing te hi. Abang khat in Chinkol lam chu ipi tia mu aman sei le ngai ngam ngam hilou. Ahivang a abang khat in sei kit le. Thupi val. Akoma gatouna ngam jong hi kit lou. Akengkoh khao sut dinga jong kilom hoi hi kit lou chu, kihi kit lou chu. Imu dan u kibah lou pa chu kati hi. Chubanga chu, Pu PS in, Doctor Hegin ho hin na. Chulai muna lhacha ho. Pastor Thangneo ho, Evangelist Thinmang ho jong hi, mihing in ivet dan, imu dan pau hi kibang lou chu. Kei jong chuti kit ma chu. Abang khat in khuche pa tahtah jeng ho katahsan lou ahi ti kit. Thanglin seijih khu hi. Kei katahsan thei lou na. Ache pa ho kahet lou dan dan a. Hei ha, mihing lungmit a mu chu. Pathen chate lungput hita lou na. Mite ho vang chun, o, ase khat akisem phat thei a le akipapi. Atosot na akipapi chu. Eimi ho lah a chu um thei lou. Chubanga ana kingolsah a. Sun le jan lam helou a, kikilih tho leu a. Khat chabeh chun taona hung manpi ahi ti he o, ta Bible chang khat beh ihung simpi ta to. Ahile kakilih le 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 lai a kahung kilih lut kha, Pathen in eilih lut hi chu. Christa kikhelna um e ti chu kachan hi chu. Kakikhel ta chu na. Pathen kathangvah in, kamitlhi in eidonbut chu. Metcho in kacheuvin, kakijihdoh chu. Ka phone a, kidang kasah val a. New Bazar langa kailhang, me kijuhna lhanga kho, oipi chala kho helou pau, mi phal hin tin, langa kho mu le vur ta dal, langa kho, kopi tha thim khat amu le vur ta dal le le jong, anung nunga chu, keihon kajui le leu, naote jan a kat toh kacheuvin. Hiche nia hin kidang tah chu nilhah lang pung 3 pung 4 vel ahin. Ka phone chu thip man talou, chuti gin gin jin. Ahung jouse chun taona an thum. Mi la dim jing lampi lah dunga chu. Ahivanga ol le, kalunggel a chu ol le, bazar a ka um in, ol le, in kalhun phat le tao te ti hi kakigotna hi chu. Kagel a le thil khat kan geldoh chu. Sopite ho. Masanga hi evangelist nu bazar lah dung po hi min an phone a le. Hoilai mun hung hung tao de du ta ve to. As, mi la la ne. Ka jachat ji. Chiong vang hi. Kati chu jachatna me ti dan a na. Ahivanga Pathen jachatpi lou hangsan tah a adin pa chu Pathen in hoilai mun a la ja ahi chu. Keima eijachatpi lou chu, kapa anga kin jong kajachatpi lou ding ahi ti chu na, kaphon ding ahi ti chu. Hiche chu, hiche ni chun kageldoh chu ipi ham tile Pathen in lunggil tah a eihoupi a, kamudoh kakipana chu ipi ham tile, masanga hiche phat don tah le chun chalai dunga chu ngaichat chom nei a vah le le ji kahi. Akidan dan. Hoilai pi na kilut dem na. Ti kati na mun lah hi chu. Loi ho toh. Akifusah ta. Street boy. Na. As. Gamdang ho thusei kitho le. Gang leader. A leader pa na kihi chu. Ijat nam khat ijui ding chalai lah chu. Hoilai mun pi na kilut dem tia. Adang kigel lou hiche methona chu kimatha hi chu. Hoi, koi tia chu theng ham. Ahile, hoiya chu ilut le nom, hoilai chu ipi tiam ti. Kava le le na lah chu, chalai lah chu. Chalai chu mat le mana hung kikul a. Kavet na le, o, masang kahinkho chu kan geldoh chu. Chalai dunga kham dehdoh a. Leiset tahsan nopsahna ding hol a lai dung kava le le na mun a hi. Pathen in tunia hi. Alhachan a eitohsah ahi kati sa. Pathen kathangvah chu. Oi, apu, an tiu na, an kol hong cha kho thei dan, tuin taona kangai. Kei chun, ol le kati got le, aboi kai ve emergency, tutu an ti chu an phone masapen te chu. Tutu ati phat na chu, kakigeldoh chu. O, Pathen, kalungthim a kaka ta chu, kaloi hon la hello. Oi, pi ho chu kavet le mel hano boi chang jiu, kei chu kalungthim a chu. Kaka liu jing hin, taona kaman chu anop dan, anop dan chu, Pathen in natong in, amaho jong apat tah chu, ei, katao chai u le, dam chat chat jing u. Kipa dan. Achomkhat jou kava phei kit u le, an kol kit u na, kol chu, rush jing ta chu, in kol taona ngai chang an chu. Kavet na le, o, Pathen hi aphan alom lom e. Pathen hin itobang jongle mi hi akikhelsah thei e, ti hi keima chunga kamu chen veng ahin. Chulai mun dunga mite musit le, ju khamthei chi chom chom, chikim imu mu kibol jing bou chu. Abonin kiseidoh le melse behseh in, abonin seidoh da taute. Ana kibol ho hi na, atah tah. Chonset lama kakipeh jongle, kakipehna lang langa kipumpi ho kahi kati chu, hethem leu chun hijing. Atah tah a kipei jing kahi chu, kabolna lang lang chu, akingahna umlou, akichaina chan chan sudong kahi chu. Setna langa, ei, kan, anasa behseh. Nasa behseh in. Chonsetna kibol ho jong hi. Seidoh jou hoi hilou ahi. Hichan gei dinmun a chun akium ahi. Hinla tunin Pathen jal in namasang uva kahung ding thei nahile Pa Pathen kathangvah in. Hia chu tunia hi, i thohhat uva, i dindet diu hi Pathen in eideisah u ahin. Kumbul a, athah a, ijakai plan thah nei ding ahiuvin. Tahsa lam hile, lhagao lam hile, thathah keng puma, tunia hi i kigot thah diuva Pakai mina kahin tep nom hin tin. Ajou khat le, hiche tahsa lungput hoa kon chun, tahsa kama, tahsa lunggel a kona hung potdoh ho, kamchang hoa kona, ahiloule dan le mol hoa kona hi, i lhagao u i kisumol uva, i vah u amit den ding pa hi pamai kasa in. Hichan i hung kithah tho uva, hichan i hung lhun kit na diu hi thil bei hilou ding ahi sopite ho. Hia chu i nopei diu pa hi, hat in lang hang in ti Joshua koma Pathen in na. Mihing hina jo ding thil hilou chu. Tua i pal diu ho jong hi mihing hina eiho pal ding, pal jou ding thu hilou ahin. I nam u, gal khat na kichai le, gal khat, gal khat, hita hi gal jong hi kichai tapon te kati chu. Bible thutep guilhung ahitan chu, leiset jong hi gal a kichai ding ahibou na. Gal, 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 gal hi jing hi, boina, boina hi jing hin. Hiche lah a chu achate ho Pathen in eimanchah nom u ahi ti hi geldoh u hitin. Hia chu, eihon ipi ti imu uvam. Tunin athah in, lhagao in kithum thah u hitin. Hileu hen. Angailou jong chu angai a ijah thei ding. Ase a imu jong chu apha imu thei ding ahi. Hiche chu ahung pot teng le kitomo na umlou ding ahi na. Athanglen sei hina hin mo chun ipi ti ba tahsan thei ding. Ina hesa ho ding ding chun. Ahivanga Pathen a kikhelna umin, ahinkho kikhel tan, apengthah tan, masanga chonset soh a vah lele pa, masanga khamthei bol a vah lele pa, masanga business chom chom a vah lele pa chu, Christa huhhingna dihtah akisan phat in, ahinkho kikhel in, anatoh akikhel in, masanga atoh ho, masanga abol ho bol talouvin, tuin Pathen natong in, Pathen akimangcha tan, akham kha tapon. Atia le bou ahin tahsan ding chu na. Ati lou a, ama mihing hina chu amu mu jing a le, atahsan thei lou ding, amu hoi thei lou ding chu. Chubanga chu evangelist nu jong chu ama mihing hina ivet na le, mihing a ikivet tua le, iti kimu hoi ding. Asei chu la aman jong, kakinana jing hon e ti chu. Akihana pen keini kahi hon chu. Mihing lunggel ahung pot phat le, mihing a ikimu phat le, apha sei ding umlou pi chu. Chu lhagao lungmit a ikimu uva, ikingailut diu pa hi Pathen deisah ahin. Chen tin henge. Tunia kan seinom pen chu, tahsan chate lhepna hat ding mong ahin, ilhun nau asan chan a, lhepna hung jong len ding ahi, ti hi sumil pou tin. Ikingaisih uva, beidong a i um uva, i kati ding hitam tia lungdong tah, eima mihing hina mong mong a kisunna himhim umlou phat le, hichea chu Pathen in na atoh pan ji bouve, sopite ho. Hichun beidong pou hite, Pathen inei uve. Aphat cha vaigei ngailou Pathen in eipui jing uve ti sumil pou tin. Tunin kum lui a Pathen in einpuina te ho ga gel u hitin, iti loupi hitam. Kum lhung keija, ni hijat pi, natoh dang thil chom chom ibol ho chu achom in koi ta diu tin. Chulai muna Pathen thusah dungjuiya tauvin. Tahsa jong lhagao a jong kalhen, kachate nahiuvin, tahsa gal jong nanei uve, lhagao gal jong nanei uvin. Hiche chu, chulai muna nataonau hi natong hatpi nahi ti. I tahsan u chu la. Hiche hi seimol ding le, heikoi ding le, sumit ding pa hi, agilou pa natohna ahi. Satan natohna ahi bouve. Taonan thil abol thei e, taonan ijakai kikhelsah thei e. Taona thanei ji ahi ve. Tahsan vanga taona chun thil kidang abol thei e. I Pathen u hi ijakai bol thei ahi. Damlou damsah thei ahi. Tuni ipi dinga hiti veisih nu. Tuni ipi dinga hiti kingaisih nu. Ipi dinga itohgon ho machal theilou, tahsa lhagao a lolhinna ipi jeh a iti lhahsam u ham, Pathen a itahsan nau lhasam ahi kati nom e. Hijeh chun thabeh a kibulphu uva, Pathen cha hina pa hi atahtah. Thilbol thei ha chu nung Pathen chu i Pathen u chu la. Ama chu ijakai neipa hi chu. Itahsanna pau hi alhahsam jeh a hiche chu pot theilou hi bou chu. Hichun tuni itahsan nau thah in kisuhdan u hite. Tahsan jal a ijakai bol thei Pathen ahi hou u hi. Taona ngaicha ijat na kha inga hon ahi. Tu lang langa hi. Akah ni le tahsa thudol a, agamtin hi ingaito a, agamtin hi ahung phat le hin, ilalna jong kibe hi chu. Kitosotna sanga hi na. Ahivang kakipana chu ipi ham tile, nangho jouse hijat taokhompi thei Pathen in eipeh u hi, nangho jal Pathen kathangvah in. Eitosot ding le eitaopi thei mi tampi aume ti kahen. Keini jong kalung u among ji. Deh din gam chom a, chom chom a konin jong tilkhouna nasatah tah message ho hi adeh din tunin New Year hi toh wish hoitah tah hin bol a, in taopi ho jouse chunga Pakai minin kipa thu kahin seiyin. Pathen jal a thilpha tampi kavon ho jeng jong kei deh deh hi kakichoh umlou ahin. Eikichohpi ngan tabang ahin. Amin in sim dang tam ding ahin na. Nabonchauvin Pathen in phatthei naboh uvin tin. Pathen jal a ikikhohsah nau le Pathen ijep nau ahi. Chuchu ikitosot nau. Hiche ho jal a chu keihon ding thei kahiuve. Keihon jong kahin taopi jing uvin. Keihon jong Pathen hi einganse nau mun a chun thi ding hijongle mel kikhel leu. Keiho jong kapang hamham, kapang jing uve ti hi tunia kahin phondoh ahin tin. Nei taopi jing uvin lang, kitaopi to tin mabana, hatcheh a pan ilah diu hi apoimo lheh tan. Nangho jouse jal a hi, keiho jong lungmong le hangsan tah a pang jing thei kahiuve. Kalsep jing thei kahiuve, ti jong hi kahin phondoh nom ahin tin. Hijeh chun ivetna le tulai damlou hung ho jong hi kikhal thei ta chu. Nasa cheh cheh jing na. Hiche hi anasat chan a hi idoupau jong hi kihagot cheh cheh hi chu. Iti dan a adamlou koima nasuhdam jou talou. Ijakai bol thei inei u, hatchungnung Pathen chun itahsan nau le itaonau thahatna jal a kona damna apeh ho chu aloupi thei lheh jinge. Akidang thei e. Hiche ho hi iti mantam hitam na. Hoilai a kicho thei ding ham, kicho, achohna ding jong umlou ahi. Um jongle kicho joulou ding ahi. Pathen in achate ngailutna, itahsan nauva kona chu hitobang suhdam theina ho jong eipeh uva. Ahile mi kidang tahtah a, natna khoh tahtah a adam hi akidan chan a hi, adou jong hi kidang kit chu akidan dan. Adamlou hung damdoh ho chung kisan a, dan le mol a kitah thei ho hi, tunia kalung boina pen khat le kapohnat pen khat ahi. Iti ding ham na. Enge. Pathen thudol a ilah a le vang chun nom ahi, nom kasah chu. Bible a ilutna, Pathen thu a ilutna, ivetna le Pathen chate abona um soh kei ahi. Boina ding aumpon, eiho dinga hiche chu kitilkhouna in apangin, kisuhdihna in apangin, khoni chutna in apange. Eiho jong ikikhol jiuva, ikisuhdih ji diu hi Pathen in adei ahi. Koima chamkim aumpoi. Chuhin tin, taona mang u hitin, akhatna hin, Pathen henga kipa thu sei u te. Tu kum thah, tuni nikho galkai jou lou, hinkho mollim ijat um hitam geldoh u te. Adeh din tu chung gal inei uva thi ho jong geldoh u te. Chulai jong insung mi, a insung mi athi amang tampi ijao uve. Ibonchauvin ipuna uve, nam khat ihiuve. Inam u gal jeh a thi ahin. Dammo veiset thil chom chom a thi jong tampi aumin. Jan hi dung ngel ngel a jong athi WhatsApp dunga ihet lou jong tampi um ding ahi. Amaho jong tuni nikho mu nom diu ahi. Galkai jou talou. Tunia boina umlou hela tuni nikho thah kipa umtah kum thah nikho masapen eimusah u Pathen thangvah u hitin. Na insung, i insung u vephau hitin. Itahsa lhagao dinmun u vephau hitin. Pathen in kum lhunga einpuina te ho geldoh u hitin. Pathen akitepna banga nachung uva najo lou diu chuhsah ponge ti chu Pathen ahi. Akitepna thonlou Pathen ahi chan eipuina chung uva. O, lunggil tah in kipa thu sei u te. Aman tam e sopite ho. Tunia hi kipa thu iha sei diu ahi bouve. Pakai, kum lhung keiya neipuinau hi akidang behseh. Adeh deh a, chulai muna taona mei tang louva, mit louva, eikoisah u hi Pathen ahi. Pathen thahatna jal a, nikho hijat pi hi tang louva tao thei in kipa thu sei u hitin. Itao khom uva, Pathen ivahchoi uva, Lhagao Theng vil neichan uva, van mite ho toh, vantil theng ho toh, lhagao va kimang khom thei le lhagao va Pathen ivahchoi khom thei ho iti mantam hitam? Iti dan a hibang gal len kinei a lungmong tah a tuni nikho chan gei a hi kichatna bei hel a Pathen in eikoi uva, lungmong tah a, kipah tah a, lungna chimset a, ama ivahchoi thei u ham? Aman eiumpi jeh u ahi. Kakouna ahi ti photchetna ahi. Gal tah hile lai lungmong a natou lou ding ahi. Pathen kouna ahi. Pathen kouna ja a pan la ho jouse, tuni a thahben Pathen phattheina boh u hen. Kipa thu gil tah in sei u hite, sopite ho. Chutah le thohhatna kithum u hitin, anina hin, Pakai, lhepna hung ho, lam chom chom a mihing ihiuvin ito diu hi adim adoh a um hi leiset a hi na. Hiche ho jouse ipalgal kai theina diuvin thohhatna kithum u hitin, khat le khat kitaopi to u hitin. Chubana, tua iboinau hi Pathen natoh thil kidang bol ho jong imu thei tapouvin. Nakitong ho chengse beh hin hethem uvin ati chu, ahethem lou um tina ahi chu. Thilsoh kidang ho, eihon imit tah uvin imu uvin, Pathen a kon ahi ti phochen thei uvin. Hia chu thilsoh ho, Pathen natoh, Pathen ingailutna te ho hi ihetthem soh kei na diuvin, tunin Pathen henga tao u hite. Mihing lungthim kikhelsah thei Pathen bou ahi. Song banga tah suchim thei Pathen ahi. Pathen in na hin tong hen lang, hia chu ihin hetthem teng ule, hiche boina ho hi mei banga kihoh mang ding ahi. Hung lhung ding ahi, sopite ho. Pathen na ahin toh ding ahi. Chuchu. Hicheng thum point hin taona nei u hitin. Hiu te ti chu achaina taona point a kahin sei hin tin. Kum thah hi toh lhonin Pathen henga kilhan thengna nei u hitin na. Kum lui a ache mang bangin ipuhnatna ho, ilunggimna ho le ibolkhel ho Pathen henga kilhan theng u hitin. Pathen mapuina ho, ichanna te ho kipa thu sei u hitin. Pathen thangvah u hite. Ti chu achaina a kahin sei nom hin tin. Pathen vahchoi la khat sakhom u hitin. La khong bol hon. Oh. Pathen loupi vahchoina dingin, O loupi pen ti chu ibonchan ding khom u hitin, Pathen vahchoina in. Lunggil tah in Pathen vahchoi u hitin, la sakhom u hitin. Pathen henga taona nei khom hite. Bonchan Pathen henga tao hitin, keiman achaina hin sem tange. Hallelujah. Kipa thu sei u hite sopite ho. Tunia nahinkho nakoipeh nalaija, mi tampi munom a mu jou talou, hinkho mollimsa ho geldoh u hite. Tunia Pathen in ipi a namanchah nom a, tunia nahinkho koi nalai ham geldoh hite. Ajeh um ahi. Hichun tunin kigo phau hitin. Keiman kasol lou a nagel ham ti thuchang geldoh hitin. Pathen in ipi a eingansei uva eisol u ham sopite ho. Ani nang hangin. Pathen dei banga kalsep jing ding le Pathen dei banga hangsan tah a panla jing thei dingin tunin kilhan theng ute. Tunin Pathen henga kipa thu sei utin. Mollimsa ho jong geldoh hitin. O, insung mite, lunghem a puldou ho, tunia mi tampi, insung tampi um ding ahi. Amaho ding jong lungmonna nei thei in Pathen henga taopeh u hite. Hallelujah. Pakai, tuni kum thah kipa um tah kalim nauva hin, kanam sung uva gal jeh le thil lam chom chom a hinkho mollim a kasopi ngaicheng ho eidalhah nauva hin, nanga um lungmonna thah neipe diuvin kahung taovin ahi. Insung mite jouse kahin taopi. Hallelujah, hallelujah. Jesu, Holy Spirit. Oh, hallelujah. Kachung cheh uva, Lhagao Theng thilbol theina chu athah in, oh, kachin, kachung uva nangma hung kichoisang in, nangma neisukha uvin, tahsa lhagao kadamlouna teho neisuhdam peh uvin. Tunin Pathen henga kilhan theng ute. Insunga nupa kah a chate kah a, ucha kah a, kihetkhelna ho, kilungnopmona ho, tunin abonchan pailhau hite. Pathen henga kilhan theng ute. Atah le altah a kalsep kit thei dingin tunin panthah la dingin Pathen henga kilhan theng ute. Hallelujah. Inam pumpiu jong Pathen henga vopsah u. Pathen, kanam chunga nangma hung kichoisang in. Nangma neisudih uvin. Nangma neisudam uvin. Nangma neitungding uvin. Nakitepna ho jal in namin theng kahin thangvah uve. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Amen. Tuni lunggil tah in Pathen toh itikah eima le Pathen tikah cheh kivephau hite, sopite. Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Loupi pen. Kakipah uve Pa, kakipah lom lom uve, napha tange je. Nacha keiho dingin napha dehset e Pa. Amen. Oh. Keiho kilamkai u leng, suhna ding jong kahepouve. Bol ding he jong kaum deh pouve. Pakai, ipi tongdoh thei chom jong kaum pouve. Mihing kahi bouve Pakai. Nanga kingam kahi bouve. Nachate lungdong lengvai nangman neimu uvin, tahsa lhagao a kalamvaina teho nangman neimuchen uvin, kanampiu nangailu in. Nangma tah Lhagao Theng in neihoupi uvin, nangma tah neilamkai uvin, neiopkhum uvin, namin theng kahin thangvah uvin ahi. Tuchan lungleng vai louva, lamvai louva eikoi u nang nahi jeh in namin theng kahin thangvah uve. Nacha hina, nanung kajui nauva, Christian chate kahi nauva Pakai, akilom meimei le avetlom meimei a nangma kahou diu nangman naphal tapon. dan ho meimei le vetlom meimei ho nangman nadei tapon. Lunggil tah le ni nunung ahi talhonin lungsung lang vepa nangma nahi. Lunggil tah lhagao a nangma toh kivop ding le nanatong ding le nangma nungjui dingin nangma in neivil tauvin, nangman neisukhang tauvin, nangman kalhagao mit neimusah tauvin, neisuvahpi tauvin, kamu thei tauvin, hallelujah, namin keng kahin thangvah uvin ahi. Pakai, muthem thei nailou, hethem thei nailou tampi kaum nalai uve. Chuho jousen jong nangailutna, lhagao, nangailutna, lhagao thu le nanatoh thilbol kidang ho le neipuihoi dan te ho kahetthem soh kei uva, o, nangma loupina kaphon uva, kipah tah le chamdel a, kanam sung uva Pakai, kingailu tah chamdel a kalenkhom diu kangaicha uvin ahi. Pakai, nanga tilou keihon hitobang amuna ding lampi dang kanei pouvin, tunin Pakai, hicheho jouse eipeh theiu nang nahi jeh in nakom kahin lhut uvin, nangma neihetpeh jeh uvin jong namin theng kahin thangvah uvin ahi. Adeh in tuni nikho in Pakai, houbung tina program kamanna ban uva, kum thah ni loupi tah neimusah uva, o, Pakai, galkai jou talou hinkho mollem tampi ho kageldoh uvin, Pakai, amaho jong kahin taopeh uve, dalhah insung mi ho lungmonna pe. Tuni hinkho mantam tah neikoipeh nalai ho hi Pakai, amantam dan hethem lou keiho lah jong tampi kaum nalai uvin. Amantam e Hepa. Kum thah galkai a, kum thah hin mang pan ding kahiuvin. Amin meimei hilouva, akilom meimei pa hilouva, atahtah nangma tokah kisucham a kisuchen jing a, hoilai mun hijongle nangma vah domsang jing thei dingin, tunin nachate ho athah in neisutheng uva, tahsa le lhagao va neisudam uva, neilhonpi uva, hattah a nangman neikaihoi diuvin nakhut thengsel a kahung kivopsah uvin ahi. Kum lhungkei neipuinau kipa thu seijou lou nakom kahin lhut uvin. Kamakho uva kum thah kahin manna diuva, tahsa lama inchen khosah toh chom chom nei, school kai ding, ijakai, nalenggam na katohna diu Pakai, kum athah talhon a bul hung kipan kit ding kahiuve, keimaho chang nangma napan lou teng ahomsa kahi bouve Pakai. Hijeh chun tunin kabonchauva nangma katohna lam cheh uva neikaihoi diuva napanpina kahin ngaichat uva kahin thum u ahi. Muntina online a hung pang ho jouse jong Pakai angaichat dungjui cheh un phattheiboh in. Hilai muna hung ho jong Pakai phattheiboh in. Hung jou jing thei dingin tahsa le lhagao a nangman sudam in, suhat in, veng jingin, kaihoi jing dingin nakhut a kahin vopsah in ahi. Tahsa poimona mamo ho jouse nangman neihetpeh uva, lhasam louva, thanom tah le hattah a neingansena kin u subulhit jing thei dingin kabonchauvin Pakai, lunggut cheh in kahung taokhom uvin, mihem kahiuvin, kaseikhel u, kathumkhel u umkhah le neingaidam uvin lang. Kabonchauva kataonau lungset neisanpeh diuvin huhhingpu Nazareth Jesu Christa minin kahung taokhom un ahi. Amen. Pathen in nabonchauvin phatthei naboh tauhen.